saka ena lotu ni veivakatikori. Na Qaqa Tabu ni veivakatikori e vakayacori ena veilesilesi eso eda vakatikori ira kina eso na wekada. Tiko na kena ivalavala vakavanua era dau vuli, era vakatikori kina na noda turaga ni vanua. Ena loma ni lotu Wesele e tiko na veivakatikori vei ira na noda italatala qase. Tiko tale ga na veivakatikori vua na qase levu, na vunivola levu, me ra vakatikori, me ra vakadaberi ena nodra idabedabe vata kei na vakamacala ni nodra itavi na nodra vakatakani. Ka tiko tale ga vei ira na noda italatala ni tabacakacaka, vaka kina na ivakatawa kei na veitavi duidui tale eso ka dau okati kina. Na matanitu vakataki koya ena gauna oqo e vakayadra tiko mai me dua na ka bibi na veivakatikori. Era sa vakatikori tiko mai na Roko. Ni sa na rairai rogoca tiko eso na veivakatikori sa caka oti ki vei ira na Roko. Era raica tiko mai na bibi ni ka ka tekivutaka na lotu oqo me rawa ni vakadaberi vakamatau, vakadaberi vakavinaka na cakacaka ni bera ni da toso yani. Edatou mai veirogorogoci tiko ka veisoli tukutuku ena kena kerei tiko na veivosoti ni a sega ni vakayacori sara ena kena gauna dodonu. O koya me a lako mai kina na qase, na talatala qase se na qase levu ka donuya na gauna rau talai mai kina na nomuni talatala qase. Sega ni a mani yaco rawa mai ena imatai ga ni yabaki me rawa ni vakayacori kina na itavi oya. Me rogoca tale tiko ga ni sa rua rau veitaravi yani i muri. Ka kerei tiko kina na veivosoti ni a bera na itavi oya me vaka tu sa vakayacora oti sa tiko. Ia, na veivakatikori e yavutaki toka ga ena nona veivakatikori na Kalou ki na were mai Iteni. Sa bulia oti na Kalou na veika kece me rawa ni na bula, me tiko kina ko koya me na vakatawana, sa qai bulia na kena ivakatawa. Sa qai vakatikori rau kina na vuda ko Ivi vata kei Atama. Veivakatikori sa nikua sa mai veivakatikori ena were ni Kalou ka vakatokai tiko ko Matu, ko Burotukula. Na were ko Burotukula da mai vakatikora nikua. Na kena ivakatawa. Ko na kena iliuliu vakalotu. Ai talatala qase. E Viti au via lako. Eda sa nuitaka kina ni da na vakasamataka vakabibi na veika eda na rogoca tiko ena siga levu sa nikua. Ni volavola tiko na daunisame, e qai mai tomika tiko koya ko na veivakatikori ya. Na veivakatikori mai na ivakatekivu. Sa qai mai vola toka kina o koya na daunisame na nona tuvalaka na Kalou na nona veivakatikori taumada. Nona vakatikora taumada yani na tamata, kemuni, o yau, o ira sara liu, ira sa bera mai. Sa qai kaya toka kina o koya na nona mai veivakatikori qo na Kalou. E vakatikori keda ena noda iyalayala, sa biuta na boundary se na laini beka me da kakua ni takoso. A laini i cake sa biuta kina na Kalou e dua na nona iyalayala. Tabu saka yani na tamata. Ni a buli koya, ni a bulia na tamata me lailai sobu vakalailai mai vei ira na agilosi. Na nona iyalayala i cake. Baleta me na kakua ni na tovolea e dua, tabu saka yani na tamata, me na toso yani me na laki via sivita na iyalayala ni agilosi. Laini cake tale ga qo na nona iyalayala i ra. Nona iyalayala i ra. Ko na kakua tale ga ni ko na siro, mo na laki sivia na iyalayala qo, me ko sa na wili kina, ko sa na yani, ko sa bibi vakamanumanu. O iko mo lewa tiko na manumanu. Kakua ni ko viavia agilosi. Sa veivakatikori tiko na Kalou. Sa kaya tiko qo na nomu laini. Tiko i loma qo. Eda vakaraica toka na veika eda cavuta tiko na daunisame. Eda raica na dina ka via vinakata na Kalou meda rawa ni da raica. Sa levu na vakasama ni lotu sa babasika mai nikua. Sa vaka e sagai keda meda agilosi. Sa vakariritaki keda yani ki na iyaloyalo oya. Sa levu tale ga e sa ra babasika mai na nodra sa lutu sobu sara na ivakarau se na itovo ni bula. Me sa ra tiko mai ke o ira wavoki tiko i tuba, da sa ra tiko tale ni sa da dua. Kevaka e dua leqa ni vuravura ka da tiko kina nikua, na noda sa basubai tiko ga, tabu saka yani na tamata ena yalayala ruarua oqo. Da sa viavia Kalou yani, sa da via yacova yani na agilosi, ka da sa da viavia lutu sobu tale ga me ra tiko mai vakayamanumanu, da tiko yani vula. Ni levu sa ka vosa bibi. O macala tani tiko ga, tavotavo, o koya ka biuta toka daunisame. A noda ivalavala ni veiqaravi vakaturaga vakavanua. Ko ira ka da qai sucu mai, sa tiko rawa. Sa lainitaki oti tale toka ga kina a veika kece qo. Sa dau laki vakarau vakacavari. Sa biuta ga kina. Mana, e? Mana. Mai. E dina. Mai, na ka qo, o koya ka mai qaravi tiko qo, me subuti koya na mana. Koya ka mai qaravi tiko qo, me subuti koya na dina. Veitokoni ni vanua eda na veitokoni vata tiko kina. A qai kena ikatolu tiko. A mudu. O ira na noda qase era sa ra mai yalana tale toka ga a vanua me cava kina, se ko cei e lako mai, se ko peresitedi ni lotu, peresitedi ni matanitu, se ko prime minister, se Renaji. A noda icavacava toka ga, a o. A mudu o, mudu tu mada ga ina o, nomu kaukauwa totoka. Era sa yalayala oti toka a qase. Nodra theology ga vakaviti. Se bera ni sa basika Kalou, se na vakasama ni Kalou vei Jisu Karisito mai Lakeba, 18:35. Sa davo no mai davodavo ya. Ena nodra kila tiko a qase. Ni ko keda lea, eda vakaiyalayala ga. A mudu o. Mudu tiko mada ga ina o. A o lako cake yani sa tamata. Viavia mataqali vata sara kei na agilosi. Via buli koya me lailai sobu vakalailai mai vei ira na agilosi. Koya sa tiko kemuni na wekaqu, na cakacaka ni veivakatikori, na cakacaka ni noda vakadabera donu. Da mai veivakadaberi vakadodonu ena vanua e dodonu me tiko kina e dua. Ko mudu sia sa tiko ga qo, ka tukuna tiko e Volatabu me baleta na cakacaka ni veivakatikori. Ena veivakatikori ena loma ni lotu vaKarisito, lotu Wesele, eda mai dusia tiko kina na itavi se na itutu ni matavuvale levu qo ka vakatokai tiko na matavuvale vaKarisito. Cava sara mada na noda vakatikori, eda vakatikori tiko vakaivei, a vanua cava meda tiko kina? Sa cavuta oti mai na veika e toka ena iVolatabu me baleta. O Joni Wesele na nona e mai via vakadabera kina vakadodonu a nona veivakatikori ena loma ni vavakoso se na loma ni lotu, o koya ka sa da mai tiko kina nikua na lotu Wesele. Qai dusia ko koya e dua kena ilakolako, kau na tovolea meu na vakamacalataka tiko ena mataka nikua. Ka tiko koya a vuvale, na matavuvale vaKarisito se na matavuvale vakaWesele. E koto na kena ituvatuva meda na curuma mai, me rawa kina ni na matata vei keda na noda matavuvale levu qo. Au via kaya taumada sara na vuvale ka tiko vata ko Joni Wesele, na lotu Wesele. E levu tale a vuvale vovou e sa mai basika kina. Na vuvale vakaWesele e basika mai kina na lotu AG, na Assemblies of God. Na vuvale vakaWesele e basika mai kina na lotu Kaviti. Na vuvale vakaWesele e basika mai kina na lotu Nazarene, se na, o ira na lotu ka ra muria na Na vuvale vaka-Wesele e basika mai kina na Salvation Army. Koya sa levu a kena mai basoga, wili kina ko keda ka da tiko, ka da sa vakatokai keda tiko me da lotu Wesele. Niu kaya sa tiko lotu Wesele, au vakasamataki ni ira tale tiko ga ya. Eda sa da mai vakatikori ena dua na itikotiko ena vakasama vaka-Wesele, tolu tiko na tuvatuva e biuta. A koya na imatai ni kalawa beka me na vakayacora e dua me na wili kina me na matavuvale vaka-Wesele se vaKarisito. Sa koya ga na noda veivutuni. Na noda kila na ca ni ca. Ka sa da raica yani na vinaka ka sa tu yani vei Karisito, ka da sa da rogoca kina vuna sa lauti yalona, sa da veivutuni. Qai vakatautauvatataki na tiko koya vata kei na vale. Tiko ni Wesele. Vakatautauvatataki na tiko a noda matavuvale kei na dua vale levu. A veivutuni e kaya tiko ya poti. Vaka tiko da sa qai tiko na poti. Sa da biuta yani a tuba. Vanua e dau nodra tiko yani, ko ira tiko yani ni tuba. Ka da sa da toso mai da sa mai tu na poti. Varurugi keda poti. E tiko ga e sa voqa tiko ga mai vakalevu a domo mai yasana kadua. E a na imatai ni kalawa. Sa kalawa mai kina e dua ki na vuvale vaka-Wesele se vaKarisito, matai ni kalawa, veivutuni. O ni na raica ena iVolatabu na levu ni kena vakabibitaki e tikina oqo. Ka bibi naba dua, na veivutuni. Sa qai dau tarava mai, koya na ka e vakatoka oti ni Wesele, katuba. Katuba, sa da loma na poti. Poti sa da na curu mai. Sa da na tu ena mata ni katuba. Da tu ena mata ni katuba, e vakatoka tiko oti ni Wesele, katuba. Koya na vakabauta. Noda sa vakabauta, sa da ciqoma, sa da vakadinata na dina ni dina, vinaka ni vinaka, ca ni ca. Sa da veivutuni, sa da veisau, sa da tu mai mata ni katuba, sa da noda na vakabauta. Sa da mai raica tu mai loma ni vale levu. Koya vuvale vaKarisito. E dua ga sa levu me da na curu rawa kina ki na loma ni vale levu oqo. Koya ga mai, vakabauta ga. Sa sega tale e dua a sala me na lako kina e dua ki vei Jisu Karisito, ki vua na Kalou. Koya ga na vakabauti Jisu Karisito ga. So na italatala qase mai Watikori tiko nikua. Nomuni itavi bibi, mo na veivakauti mai ki na mata ni katuba. Me ra rawa ni ra na vakabauta na Karisito ni sa mai mate oti ena vukudra. Ko ira a lewe ni noda ivavakoso. Ya ga kena sala. E sega ni ko koya e rawata ka, sega ni ko koya e nona cava, sega ni ko koya a vakabauta. Ia, na kena ka bibi. Dua ga kena bibi. Dua ga mata ni katuba eda na curu taucoko kina. Mata ni katuba ga ni vakabauta. Na noqu masu tiko kina ki vei keda qase ni lotu. Ka yalo vinaka da keda sa da vakabauta. Sa levu, sa levu vei keda sa da tu na mata ni katuba mai, sa da tiko i loma ni vale. Sa lailai sara ka sa ra vo tiko yani. E so ga e dau mai tu mata ni katuba qai rai lesu tale tiko. Vo ga na rogorogo vinaka beka tiko yani mai sa da tu. Sa italatala qase yani ka. Ko nu mai Watikori kina. Ko nu na veikau mai. Na mata ni katuba e dua bau. Na vakabauti Jisu Karisito. Era na qai curu kina loma ni vuvale, na matavuvale vaKarisito. Sa qai ena ivakavuvuli na Jisu Karisito vei kemunu, au sa dau vakavulica eso a kena wanana. Wase ni gauna levu e solia o Joni Wesele. A wase ni gauna me vakamacalataka tiko kina a ivalavala ni noda tiko e loma ni vale. Sa da tu mai loma ni katuba, sa da na curu mai ki vale. A cava sara mada a ivalavala ni noda tiko e loma ni vale? A ivalavala vaKarisito. O koya me da bulataki kina tiko ena loma ni vale ka da sa tiko kina. Au a tiko mai Samoa. American Samoa. Sa ratou qai taroga tiko vei au na lotu Peritania. Tala. Au kaya tiko, katuba ga na Ena lotu Assembly, tiki tale ga mai, e tiki tale ga mai, e taura mai na nona ivakamacala ni vakabauta ena lotu Wesele. Keitou e vaka e mai cava tiko mai na vakabauta. E levu sa tuberi ga mai, yacova na vakabauta, sa nanuma o koya, sa ko koya ya. Sa noda lomalagi, sa noda yaco mai na matanikatuba, sa noda vakabauta, sa noda lomalagi. E dei, donu tiko ya. Ia, na lotu vei Jisu kei na lotu ka mai vakaraitaki na lotu Wesele, e sa kalawa tale. A ivalavala ni noda tiko ena noda bula ni veiwekani vakalotu e Kavivi. Dau levu na holy, na dau vakawilika na Holy Living. Koya mo dau qai vinaka sara. Me vaka sa vinaka sara na noda ivalavala, me vinaka. Vale. Matai ni kalawa, karua ni kalawa, e tiki ga ni noda vakarautaki meda curuma mai. Meda rawa ni da bulia kina vuravura vou me nona Kalou. Me lewe ni matanitu vakalomalagi ko ira taucoko ka ra tiko ena katuba o koya ka sa da curuma saka tiko mai. Kevaka ena tarogi, ia, o sa na qai cava beka e ivakamacala ni kena lewe ni lotu Wesele? Kevaka mada e dua e laga mai ka tarogi keda. Ka mada via, o iko lewe ni lotu Wesele? Io. Ia, a cava sara na lotu Wesele? A cava sara na kena ivaudu? Nuitaki ni da na tana sauma na so na kena isau vereverea. Dua koya yabaki sa oti qo ena gauna ni veilotulotu ni yabaki. Au mai dua cauravou. Tara ganu. Sa varovaro na sa Sa bulabula dina neitou qarava neitou lotu ni yabaki. Sa mai caka sa oti bale mai o Vika. Sa bulabula dina neitou qarava neitou lotu ni yabaki. Kena kaukauwa. Kena kaukauwa vakilai o. Sa kilai a lotu Wesele ena kena dau saumi yaqona vakataki. Tino koya. Tino koya na lewe ni lotu Wesele. Eda dau vakabibitaki na kena ga sa dau saumi yaqona na lotu Wesele. Kena ga dau kana sivia lotu Wesele. Sa na dau koya. Iko mai ni taro ni kena. Ko ni tu suli bale ni sau. A sa bau Joni Wesele, e baleta ni a tarogi vei koya. Ni, se cava sara mada na tamata lotu lotu Wesele se lotu vaka. Sa qai kaya, tamata lotu Wesele. Dua, e sa kasere tu ena lomaserena na loloma levu ni Kalou. Ka sa vakila mai ena cakacaka ni veivakabulai ni Kalou ena bula nei Jisu kei na yau. E dua e sa kasere tu ena nona bula na loloma ni Kalou. Mabale, tatara ligana, basika loloma ni Kalou. Vosa gusuna, basika loloma ni Kalou. Rai e matana, basika loloma ni Kalou. Dua e sa kasere tu i lomaserena na loloma ni Kalou. Toka nona vakataroga tiko, o cei o keda na lotu Wesele? Oya. Oya. Ka sa vakamacala kina ko koya ka kauti keda mai. Ko sega ni vakataka ena noda lesoni ko ka wilika na Maciu wase 5. E tiko kina na ivakamacala ni loloma. Sega me bale me da lomana ga wekada. Talanoa kina vakalailai ena vale ni sogo. Da lomana keda meca. Sega ga ni wekamu ga ko lomana. Lomana tale ga keda meca. Ka sa tiko na nona dredre ni veisaqasaqa tiko ni lotu vata kei na matanitu. A lelevu sara ga era nanuma me sa da voqa mai. Sega. Na iyau ni lotu vaKarisito, na iyau ni lotu Wesele, na loloma. Kevaka dua e iyaragi meda na veivala tiko kina ena gauna taucoko ni noda veiqaravi ena loma ni vanua oqo o Viti. Kevaka e vakatau vei au, vakayagataki tiko ga loloma, vakayagataki tiko ga loloma, vakayagataki tiko ga loloma. O koya ga ya ena veimaroroi. Ka era cakava. Ko ira ga ra kanusini koya tiko. Ko ira ga ra tokai koya tiko. Ko ira ga ra vosavosacataki koya tiko. Qai kaya o koya, lomani ira qo, o ra sega ni ra kila. Na yau dei ni lotu vaKarisito, ni lotu Wesele, na loloma. E dua e sa kasere tu i lomasereka. Na loloma. E dua e kaukauwa e kauti mai na tuku, na loloma. Lesu tale ki na noda vaqara na cava? Loloma ni Kalou. Sa na yavu ni noda ilakolako. Sa na nomudou yavu, turaga Tui Matuku. Masi ni vanua ko Matuku. Yavu ena veilomani. Dau veilomani sara me vaka na veilomani vei Deni. Veiuasivi kei na veivuravura. Talatala qase. Veilomani. Sa ka bibi. Via, tou sa taqase, lako sara mada na ivakarau ni bula, eda rogoca e vakacava, se o cei na tamata lotu. Ia, eda na cava sara mada na ivakarau ni bula. Matalotu vaKarisito. Dua ya meda sa veilomani. E cava ibalebale ni veilomani qo? Dusia ko Joni Wesele, e tolu tale a sala. Au na dabe tiko ga vei Joni Wesele nikua. Dusia ko Joni Wesele, e tolu tale a sala. Me rawa ni na cakacakataki kina a veilomani qo. Na loloma ko na kasere tu i lomasereka. A koya kena matai. Kakua a veivakamavoataki. Kevaka keda, keda sa da tiko i loma. Keda sa tiko i loma ni lotu. Keda sa da nona tiko, sa da curu tiko na katuba ena vuku ni vakabauta. Sa da curu mai, sa da mai lewe tiko ni lakolako qo. Rai, ni lotu Wesele. A tekivu kina na lotu Wesele. Kakua na veivakamavoataki. Do no harm. Sa levu sara ga dredre ni noda toso tiko ga, da veivakamavoataki tiko ga vei keda. Vanua lotu. Mataqali ya, mataqali qo, mataqali ya. Tokatoka qo, tokatoka ya. Vuvale, veiwatini. Sa veivakamavoataki tiko ga. Vuvale kei ragone. Cakacaka ni veivakamavoataki, e cakacaka ni vu ni ca. Sa vakauqeti keda sara tiko ga kina meda veivakamavoataki toka ga vei keda. Meda kakua ni na rawata kina na inaki ni Kalou vei keda. Ka toki na ko Joni Wesele, ka e dua ivalavala ni bula. Ka rawa ni vakaitokotaki koya kina e dua ka sa curu mai kina ivavakoso lotu qo, lotu Wesele. Dua. Kua ni veivakamavoataki. Do no harm. Do no harm. Au ni mada e dua tikina e vosa lai vola nei Paula vei ira na kai Kalatia. 5, tikina e 15, baleta sa basika sara ga a veivakamavoataki mai Kalatia. Qai kaya ko Paula vei ira. Ia, kevaka dou sa na veikata tiko vakai kemudou, veikata vakai kemudou, dou raica vinaka de dou na veivakarusai vakai kemudou. If you continue to do harm, o keda ga eda na vakarusai keda. Kevaka eda cakacaka tiko meda veivakamavoataki tiko ga, da veidusi toka ka da veivala tiko ga ena loma ga ni vavakoso lotu qo, o keda ga eda na vakarusai keda. Mataqali sa ra tiko ena loma ni vavakoso lotu e levu. Ra sa mai tiko qo a nomu ivavakoso. A ira tu a vakatavuvulitaka. Kakua dau veidusi, veivakalai tiko. Ena basika na noda vakarusai keda vei keda. Kena ikarua, ni da sa tamai tiko tale ga e loma ni vale, a cava kena itovo? Dua kena itovo mai, kakua ni veivakamavoataki. Kena ikarua ni itovo, meda saga tiko. Yadra cake na dua mataka, me yacova ni lai buto e vanua, bogi e vanua. Kakua. Meda sa cakava tiko ga, meda sa cavalata tiko ga a ka vinaka. Do good. Do no harm, do good. Me sa noda ivalavala sara tiko ga, tovolea mada ga ena dua mataka me ko yadra mai, me yacova ni yakavi, me ko na valata tiko ga a ka vinaka. Ko kakua ni lai moce na bogi, ka ko kila tu, ko sa na cavuta veika mai. Ko sa na vakaloloma kina o koya. Tukuna na noda ivalavala ni da sa tiko ena loma ni vuvale vaKarisito. Rawata tiko ka vinaka taucoko sara era na vuvale. Vosa vinaka vei watimu, vosa vinaka vei ira na gone, vosa vinaka vei turaga ni vanua, vosa vinaka vei na italatala, na ivakatawa. Totovolea na ivalavala ni noda tiko, valavala ni noda bula. A lotu Wesele, meda lotu dau valata ka vinaka. Au sega ni vakabekataka ni sa i koya tiko mai ya, cava dou sa valata tiko turaga. Ni lakolako mai koi. Dou sa mai sarava tiko. Nomudou via valata ka vinaka duadua. Ni dokai kina na Lotu i Jisu Karisito. Na vakalevu. Nomudou valata. Era tiko ko ira lewe ni vanua. Ni dokai vata. Nomudou valata na kasi levu. Se ni tale beka na nomudou bula. Mera dokai tale tiko kina. Ira na noda lewe ni vanua. Ni kemudou valata. Sa mai lewe ni vanua. Au doka lewe ni vanua. Kakua ni ra vakavakati, me ra vakauqeti tiko ga, me ra vakauqeti tiko ga. Ena ikatolu. Na lomana tiko ga na nomu Kalou. Stay in love with God. Raica tiko o Joni Wesele na nona ivavakoso. Sa qai kaya tiko e tolu na ka bibi. Dua, kakua veivakamakuataki. Dua, kakua meda saga tiko ga, meda lata meda vinaka. Kena ikatolu, sema tiko ga vaka. Stay in love with God. Lomana tiko ga nomu Kalou. Baleta a lomana na Kalou qo, ena laki vakatautaki kina na nomu veivakamakuataki. Nomu valata ka vinaka. E ko sa matata tu ena iVolatabu. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na veika kece ena oqo. Sega ni nuitaki, ni nuitaki wasewase. Me lomani tiko a Kalou yadudua. Ira na nomu vakaoso. Kena veitabutaki. Era lomani tiko kina na Kalou. A bula, kemuni saka turaga kei marama. Sota vaka na dede ko leleka. A bula. E sega tale ni dua ka e noda ena bula. A bula sara ga vakataki koya ga ko koya ga tiko vei keda. Motoka, tini drau, vale, sitini, dai kuku. Ena ga sarasara. Lako ga mai, lako sara, lako tiko. Dua ga ka e noda, a bula ga o koya ga. Qarava ga vavinaka a bula qo, me na rawa ni na lako yani, mo ko na veitaratara vinaka tiko ga kina vata kei na noda Kalou. A bula o koya ka na tawamudu, ka na sega ni na yalani, ka na nona ga Kalou. A sa na qai lai. Ka ena noda na bula qo, all that we have in life is life itself. Ko na bula. O ira kece qo, lako mai, sau, era na lako yani, era na yani. Bula. Na valenisoma. Vakarai tiko na bula vinaka. Era lewe ni vanua vinaka qo. Ka qo e sega ni tekivu mai na veivakatorocaketaki. Sega ni na tekivu mai na kena sa na vinaka vakavale. Kena sa na tawa taucoko e vola ni baqe. Sega ni tekivu kina. A cava e tekitekivu ni bula vinaka? Veisau ga ena tekivu mai loma. Mai na noda bula e loma, ena qai kauta yani ki tuba. Ia, ka kece ya na ta. Ena dua siga sa na tabo. Ka noqu masu tiko. Na vanua vakaturaga mo tu, kei na talatala qase na mai vati kora nikua. Vaqara ka dina ena tini. Kalou vakataki koya. Sa tauri na tobu. Kauta yani ki na gauna vinaka, eda talanoa tiko kina yakavi. Beti ira mai kina. O ira kei na gone. Sa madali vei keda. Kena itaba na tiko nikua. Rawa ga ni na rawa na vinaka oqo, kevaka e tekivu i loma. Rawa veitalanoa o Jisu vata kei Pita. Ka na italanoa da rogoca tiko. Tarogi tiko o Pita. Mani a yavu ga ni noda cakacakataki na loma ni Kalou oqo, na noda lomani Jisu. Au lesu tale ga ni talanoa ya. Lako mai o Jisu, ratou sa toka ina bati ni wai mai Tiperia, ratou qoli tiko. Ratou qoli tiko sa kaya, ratou sa vorata e dua ka. E toso, e toso, sega. Dou toro ga lawa ga qo, dou biuta mada ga ina matani waka. Dou ia biuta mai. 150 mai na tolu. A levu ni ka e rawa ni solia wale na Kalou. The grace of God, e? Na levu ni ka e rawa ni solia wale na Kalou. Ratou riti o kidacala ratou, na ratou kila taucoko, ratou vinaka taucoko. Qai lako ga mai Kalou, qai solia wale tu ga mai. 153 mai na tolu. Sa qai vakatarogi Pita toka gona kina o koya na siga, Pita, ena vuku ni loloma vakavuqa ko sa lomani iko kina, ko raica na matai ni qoli kau a basika yani kina, ko a kaya vei au mo lako tani. E? Sa vakaraica ko Pita, sa raica na levu ni sa kaya ko vei Jisu, Turaga, ni lako tani, sa biuta mada e loma. Na kena ikarua tale ni qoli qo, ko sa vakavulici tiko ga kina mo ko raica ka rawa ni cakava na Kalou qo ki vei iko. Au via mai tarogi iko nikua, Pita. O lomani au tiko se sega? Matuku, eda lomana tiko na noda Kalou se sega? Sa levu na ka vinaka sa vakarogoi Matuku kina. Sa levu. Eda vakavulica vakalailai, eda na wilika rawa. Sa levu me sa vakalougatataka oti kina na vanua oqo. Ia, a taro ko me taroga tiko na mataka nikua. O kemuni na talatala qase, a cava na nomuni ivunau? A cava na ka ko ni na tutaka tiko, kemudrau na itokani vakaitalatala? Mo ni lomana tiko na Kalou oqo. Kevaka io, cakacakataka na ka oqo, sa vakaio. Vakani ira tiko. Vakani ira tiko na nomu sipi. Vakani ira na nomu lami. Vakatawai ira. Kemuni sa vaka. O kaya tiko sa balavu vakavinaka, sa au mai kaya tiko. Bera e sega kina veivakatikori. Niu sa lako mai, au sa mai veivakatikori nikua. Vakamunuga. Au vinakata sara meu vakasarava donu. Yalo vinaka, meu ciqoma. Vanua vakaturaga ena lesu tale ga kina kena itutu vinaka, matau, totoka ka rau na masarava tu. Tamu qai tubu, mai tamu nanuma ga ni capital beka kei Lau ma tu. Kena totoka. Vira qase. Ka sa. Ia kaya e rawa. Meda raica lesu ga, loloma levu ni Kalou na loloma soli wale ni Kalou. Vaka ya. Sauma tara. Keimami sa lomani kemunu tu ga Kalou levu. Na soli keimami qo vei kemunu, nu kauti nu. Sa lako mai kina na nomuni talatala qase, ko na mai vakatikora tu. Qase, au rogoca, au kila tiko nomuni sa rogoca, a cava, ivakamacala ni talatala qase. Na vosa ni lesoni ka basika na talatala. Rairai ni talatala qase ka vinakata tiko a ivakatawa. Ka vinakata tiko ga lotu Wesele. Me dua tabu saka yani e turaga se marama. Me kakua ni na beitaki rawa ena dua na ka. To be without blame, without blemish. Kakua ni dua ka ena beitaki rawa kina. Beitaki ena ka vakaiyau, beitaki ena ka vakaitikotiko, me kakua ni dua ka e beitaki ena ka vakavuvale. Kakua. Kakua ni dua na ka ena beitaki rawa. Ke o sa sega ya, ke vua e dua na italatala qase me sa rawa ni na cakava vakadodonu sara na nona itavi. Au sega ni vakabekata na gauna vinaka e matu sa rawa. Sa rawa voleka na gauna vinaka. Ka e toka kina ko Paula vei Timoci. Ira na talatala qase. Ka rau na. Ra kakua ni vinaka tu mai loma ka ra sa tu i tuba. Se ra vinaka tu mai tuba ka sa tu loma. Keda irairai taucoko. Koya na ka e vinakata tiko na Kalou. Me vakabasika tiko ena rarama. na ka. Eda kakua ni da beitaki ena dua na ka ya sa bau vakatoya. A liga ka ra na dusi tu mai, a mata ka ra na rai tiko mai, a gusu era na vosa tiko mai. Maroroi na dodonu tu vua. Ko e dodonu mai. Na maroroi kina na cakacaka vakalotu. Jisu. Na cakacaka vakalotu. Sa noqu masu. Sa masu ni lotu Wesele. Me na kalougata tiko na nomu cakacaka. Ko e cakacaka qase. Na nanuma tiko veika e vica. Ka na mai veiwasei vata tiko kina. Ena mataka sa nikua. Kemuni sa na qai lai vakoso lotu. E tolu na ka au sa dusia oti. Dua, na ivakarau ni noda tiko. Rua, a veivakamokotaki. Na rua sa. Da kakua ni veivakamokotaki tiko. Kena ikarua, sa lako ga a vinaka. Sa saga tiko na tiko vinaka mai na mataka ni na yakavi, mataka ni na yakavi. Kena ikatolu, sema tiko ga na nomu bula vei Karisito. Sema tiko ga na nomu bula vei Karisito. O na qai rawa kina ni cakacaka vakavinaka a noda tiko ena loma ni vuvale levu na Karisito. Vuvale vakawesele. Sa noqu masu ni na maroroi. Veika e vica. Sa veikerekerei tiko kina na matanitu. Ena kalougata kina na lewe vanua. Kalougata kina na lotu Jisu. Vakalougatataki kina tiko ga kina Kalou. A veika soli wale. Sa soli wale kina na dua wale.